Nei, ég heldur léttur í skapinu með fyrst á mótnana. Þá ég svona í svolna sjálfsmorðshugleðingum daldið. Það ég sjálfst ekki svo einni en það. Hann fluttist í sveitina fyrir 7 árum hér að Bergi Reykholtsdal þar sem hann býr ásamt eiginkonu sinni Lilju Margeirsdóttur tíkinni Nónu og fulltarhrossum er hans paradís að finna Það mun vart ofsagt að gamall draumur Flosa Ólafssonar hafi ræst þegar hann flutti með eiginkonu sinni upp í þessa sveit sem löngum hefur í talin með þeim búsældalegri á Íslandi og hingað tóku þau hjón með sér alla sína hesta og hafa reist sér passlega stóran hestabúgarð á stað þar sem hetjur ríðu og ríða ennum héruð. Var ekkert erfitt að flytja úr Reykjavík? Nei, nei, erfitt að flytja hvað sem það var erfitt. Það hálsanast í magstur hingað upp yfir sér. Það var ekkert erfitt, nei, nei, nei. En ertu ekki borgfirðingur inn við beinu? Ég svona langkveðkatali er ég hérna á borgarfirðinu. Afi minn var fættur hérna á næsta bæ hérna Hömrum. Og allir hans bræður sem hafa verið mekta bændur hér í borgarfirðinu. Ég á nú eiginlega frændur á hverjum bæ hérna í borgarfirðinu. Þannig að þú ert komin heim? Já, mér finnst þetta svona gamalt draumur sem maður gat látið rætast. Skemmtilegt. Helvíti gaman. Það álgerðu kuld í veðrinu. En hér eru komin og bærin heitir Berg. Berg, já, hér Berg fyrir kefti, heitir Stóra Aðalberg núna. En þú stækkaði nafnið? Já, stórmennska hér eins og, hérðu, konan mín, hún var að sauma á mig þessa húfu. Já. Mér er góð húfa í kuldanum. Hugsar alltaf stórt? Já, ég hef ekki að gamla daginn. Það er bara kulda. Já, hvernig er með... Sveitunga þína hérna, finnast, telja þeir þig ennþá vera aðkoman? Sveitunga mínu? Já. Mér aldrei nokkuð til verið eins vel tekið eins og hér með, eins og við sveit. Alveg yndislega. Já, hvernig má það vera? Já, hvernig má það vera? Allir svo indæli hérna, þetta frændur mínir og vinir, frændur á hverjum bæ og það óskaplega notalegt fólk. Gaman bara. Já. Gott, þetta svona mikið smærra nábýli og hóðalinn. Hérna, ég svolítið gott hvað. En þetta á við þig? Já. Flosa Gunnlaug Ólafsson þekkja landsmenn af leiksviði og lifandi myndum sjónvarps og kvikmynda. En þessi smávaxni listamaður áreindar 40 ára leikafmæli á þessu ári. Flosi er listfengur í meiralagi, hefur auk leiksins fengist við margs konar ritstörf. Hann er orðlagður hagyrðingur og hefur þýtt skáldsögur á leikverk svo eftir er tekið. Sviðshlutverkunum hefur smán saman fækkað á síðustu árum, enda Flosi kominn á aldur eins og hann segir sjálfur. Hann er þó ekki alveg hættur að leika og hendist enn stöku sinnum suður og upp á svið, alvanur því að eiga við fullan sala fólki. Manstu hvað hlutverkinn er orðið marg? Já, hann sagði mér það að Stefán Baldursson að það væri eitthvað talsvist á annað 100. Í Þjóðleikhúsinu einu, sko. Manst þessar rullur ennþá? Nei, ég hef alveg búin að gleyma þeim. Margar eru nú ekki stórar. Ég held að ég hef aldrei þótt neitt stór leikari. Einhverjum sinni sagði að þú hefðir alltaf verið skotin eða drepin fyrir hlýja í þínum verkum. Já, það var á meðan að ég, menn held að ég væri svo mikið illmenni, þeir þekktu mig ekki, vissi ekki hvað ég elskuleg og yndisleg manneskja. En það var talsverðu tendens bæði kvikmyndum og í leikhúsinu að slakta mér strax eftir ég kom inn. Til dæmis í Íslandsklukkunni, þar var ég drepin, ég kom inn klukkan 7:54 þegar tjaldi fór frá og það var búið að drepa mig klukkan 8:58. Ég var bara 7:54 inni, þá fór ég bara heim og fór að horfa á sjónvarp. Þetta þóttu góðar rullur, þetta voru kallaðar bíórullur. En það var... Ertu sáttu við þinn leikferil? Já, alveg óskaplega sáttur við mig. Ég svo sáttur við líf mitt og allt saman að það hálfa væri nóg. Líf þitt hefur engan síður verið oft á tíðum lífsháski samanbörð þegar að
brann ofan af þér og Lilju og litlu munna að ykkar barn færist. Já, já, það búið að ganga á ýmsu. Þetta búið að vera afskaplega litríkt líf hjá okkur Lilju og hérna hefur svo sem gengið á ýmsu. Það ekkit smávegi sem að stundum við gengið á. Þarna brann von á okkur allt bara, já, það við áttum ekki títuprjón eða hérna nokkuð nema bara rétt það sem við stóðum í. Óli, hann bjargast fram af altaninu á húsinu, þetta var hann í Lækjagötu 12, og ofanverðum hvað á ofanverðum sjöunda áratugnum er það ekki og þar brann séra Bjarni eða hans hús og mitt hús eða okkar og iðnaðabankin hans hann brann bara til kaldra kóla það var ekki þetta nema vegginni þetta var rosalegur brunni hvað kendi er þeir? Það veit ég ekki þú þetta er kennt mér þetta var alveg svo hundarhreinsun þetta var mjög merkilegt og einkennileg tilfinning að allt hérna eigi ekki neitt allt farið þetta er svo að það skrítið en Lilja mín hún segir nú oft að öll skakkaföll séu mann yfirleitt til gæfu og öll áföll þau komi einhvern veginn þannig út að það sé yfirleitt ekki bara hægt að gera gott úr því heldur bara líka að þau geti orðið manni til verulegar gæfi í lífinu og ég ekki frá því að þetta sé rétt Ertu hamingjusamur? Alveg rosalega hamingjusamur ég bara kvíði mest fyrir því hvað er stutt eftir sko, ég hlýt að fara að drepast ef ég les blöði þá sé ég það þetta er flest og yngra fólk að ég sem er að gespa gólunni Einu sinni reyndur að auka og ánægði þína með því að drekka brennivín en svo þarf þess ekki með lengur Já, það var alveg rosalega gaman að drekka brennivín á með að það var gaman. Svo náttúrulega þegar það hætti að vera gaman, þá bara sjálf hætti að drekka brennivín því. Og það við teljum það nú í þann 17 ár sem við erum síðan við hættum að drekka við Lilja bæði og við teljum það nú eitthvað mesta gæfuspor sem við höfum stíð þó að maður sér ekki, ég ekki nokkuð skapaðan hlut. Fanatískur og nokkuð einasta hátt þeir sem að finna gæfun í því að drekka brennum í það bara þeirra mál það bara hentar mér ekki lengur og eða okkur Varst þú orðinn erfiður maður með víni? Lilja segir ég hafi ekki alltaf verið skemmtilegur en ég þótti nú frekar skemmtilegur á einhverjum stöðum ég var fullur djöfull ég trúi því allar Jó, þetta var náttúrulega voðalega skrautlegt oft og mikið að vera hasar og læti og allt en það hentar ekki svona heldri skemmtilmann eins og ég orðin í dag Heima að Bergi að finna minningar frá nálega 70 ára ævi þessa ljúfa leikara, muni sem margir tengjast þeim persónum sem Flossi hefur túlkað dagana, hluti sem honum hafa verið réttir sem þakklæti fyrir það að vera til og vera eins og hann er. Já, þetta aftur á móti bústa af merkum Íslendingi, Flosa Ólafssyni, eftir Pál Guðmundsson á Húsafelli. Ég fekk hana í heiðurs gjöf eftir ég var búin að setja upp hérna upp í Lóðalandi, var ég búin að setja upp hérna, setti ég upp fyrsta vetur nokkar hérna rjúkandi ráð eftir Jón Múla og Jónas Árnason. Finnst þetta líkt þér? Já, þetta nú ansi líkt leirfinni, finnst þér það ekki? Já. Ég held að það er. Já, mér finnst þetta nú ósku líkt mér, svona sunt af þessu. Mörgum finnst þetta æði líkt mér eða frændum mínum ýmsum. En ég held að maður sé alltaf óanæð með myndir á sjálfum sér, er það ekki tilfellið? Lilja var að segja mér að öllum hlutum á heimilinu þá þetta ég kannski mest var í þetta verk hérna. Já, þetta er hérna... Söðulklæði eftir hennar ömmu mína eða þess vegna hún hefur meira tilfinningagildi heldur en nokkuð annað sem hér er það er aðalega vegna þess að þetta er eftir ömmu og ég hélt afskaplega mikið upp á hann og... Þetta er helgimynd, er Flosi trúður? Já, ég held að sé nú eiginlega bara óhætt að segja það Sagt hefur verið Reykholtsdalinn að óvíða spretti grösin betur Hann er enda í röð mestu hverasvæða í byggð á Íslandi og er þar mestur deildartungu hver, vassmesti hver Íslands. Það er ekki ónýtt að stunda hestamennsku á þessum líka ljóðræna stað þar sem reykir líðum landslag sem sjaldnast er eins frá einum degi til annars. Og frelsið að flytja hesta sína úr skipulögðu hesthúsahverfi í jaðri höfuðborgar, vestur á eigin jörð,
er frelsi sem Flosi og Lilja fullnýta sér á hverjum degi. Úr bæjarhúsinu er svo gott sem sokkalista færi inn í háreist hesthúsið sem Flosi hefur verið að koma sér upp á síðustu 7 árum, hús sem geymir gæðingana marga. Jæja, hérna komum við nú inn í. Inni skal við segja þér. Það allra heilagasta. Nei, ég segi það nú, kannski það allra heilagasta nú hérna hérna megin. En þetta verstæðið. Svo hérna fer ég í fjósagallan. Því nú stendur til að mokkut. Þetta gríðarleg vinna að halda hross. Gríðarleg vinna, alveg gríðarleg. Þetta ekki alla daga? Alla daga og allar nætur, ég hugsa ekki manna hross. En þetta gefur hann líka mikið? Gefur, já, gefur. Gefur þetta allt? Lífshamingju maður. Lífshamingju það lítið að upp úr þess að hafa. Því að maður tímir aldrei að selja nema það sem er kannski ekki. Hefur þú nokkuð tíma að selja hross? Þegar þú segir það, ég held að ég hef bara aldrei selt hross. Ég hef aldrei tínt að selja hross. Því að þetta eru vinir mann, sko, fólöldin þau koma og manni þykir svo vænt þetta og manni þykir þetta svo fallegt og yndislegt og en það get ég náttúrulega sýnt þér hérna fram í hesthúsið, við skulum bara koma þar við hesthús. Sko. Jæja, þá erum við komið hérna inn í það að bæja. Hvað er langt síðan á reistir þetta hús? Þetta hús, það er svona, ég er 5 ár síðan. Gerur þetta sjálfur? Já, með mínum tveim. Og vinnuflokkur með sem hjálpaði mér svolítið. Þetta tekur ágætlega mörg hross. Já, hérna á stallana, þetta, ég er hérna, ég tekið inn í 11 hross. Hérna. Það opnum fyrir? Já, við erum með svona 20 hross. Þessi hérna, ég veit ekki hvort ég sjáði hann, en hann er kallað djásnið og er hérna, skal ég segir annars svona í hálkjæringi, stundu kallaði sturtujarpur af því að hann sturtaði mér af sér hérna upp á vegi daginn, hann prjónaði upp og hérna, ég var ekki viðbúin að rann aftur á honum og þá kom hann bara með öllu saman yfir mig og on á mig. Steinrótaðist mér, ég er alveg hreint. Í bara 5 mínútur. Er þetta það versta sem þú Nei, þetta er nú stundum að henda svona. En maður ætti að vera með hjálm. Ég er aldrei með hjálm. Ég bara, það er svo vont að vera með hjálm á sumri þegar maður er að ferðast. Þetta er svo, það er svo oft yndislegt veður, sólskin og fínt veður og svona. Og þá var ekki þetta að taka hjálminn og stinga honum í vasa. En prjóna hún að getum að tekja að sér og snúkinum svo að það. Ég legg til að allir séu með hjálm nema ég. Afa strákurinn, Flosi Ólafsson yngri, er nánast daglegur gestur að Bergi hjá afa og ömmu. Hann er sonur Ólafs, eina barns Lilju og Flosa, sem er rétt eins og foreldrarnir hestamaður mikill, auk þess að vera orðlagður óbóleikari. Ólafur er tónlistarkennar í Dalnum en ríður þess á milli út með foreldrónum sem loksins núna hafa allan tíma í heiminum fyrir þetta ástkæra áhugamál sitt sem fyllt hefur þeim frá barnæsku. En útreðunum fylgir líka umhirða og Flosi segir hann ekki síðri part hestamennskunar en hestaferðirnar. Honum líki vel að vasast í skít svo fremja hann kom úr hans eigin hestum. Lilja, kona Flosa, sem fyllt hefur kallinum gegnum súrt og sætt, er ekki síður forfallin hestamaður en eigimaðurinn. Og þegar kemur að hesthúsverkunum, hefur hún ívið Flosa og gott betur. Flosi segir þetta sér sjálf lífshamingjan, ertu sammála? Já, ég er alveg sammálaðanum. Hvað er það svona við hesta sem gefur svona svakalega mikil? Þetta eru bara svo yndislega skepnur. Þetta er alveg... Og já, það er svo margar hliðar á þessu. Til dæmis að ferðast landið, ríðandi. Ég held að maður geti ekki kosið sér betri ferðamáta. Flosi segist vera góður reiðmaður, ert þú ekki bara ennþá betri? Ég er alveg skoð á hann. Alveg á ekki á milli sjá. En það hérna, erum við alltaf saman í þessu? Hann hefur oftar dottið að baki. Já, núna seinni árin. Það er sleið í klárana þennan daginn í dalnum. Flosi með ullarhúfu á höfði en umsjármaður með hjálm sem allir landsmenn skulu nota, nema Flosi.
og það haldið niður á vellinu á móts við Reykholt þar sem hetjur riðu héruð í eina tíð og svo sem ekki alltaf í vinsanlegum erindagerðum. Þarna á slóðum Snorra og afkomenda hans Flosi Ólafsson á heimavelli. Ég greiði það, sér, já, eftir svona vínaldugum núna, já. Hvað ertu að hugsa þegar þú ert að ríða út? Landsins gagn og nauðsynjar, aðalega. Síðan ég bara að njóta þess hvað skeður næst hjá hérna fólanum. Ertu búin að fara megin hluta landsins? Já, ég búin að fara alveg við Lilju höfum ferðast einhver ósköp allar trissur. Þú ert náttúrubarn? Ætla ekki. Eru það ekki allir? Jú. Það eru Íslendingar? Ábyggilega, meira og minna. En það nú mér sér, sumir vilja heldur vera inni svona diskotekum og svo liðis. Já. Ég man nú ekki hvernig það var, ég held að ég hef líka vilja það einhver tíman. Saknaðu Reykjavíkur einhverju liti? Nei. Alls ekki neitt. Hvernig má það vera? Það bara vegna þess að ég sakna ekki Reykjavíkur nokkuð skapaðan hlut. Ég hérna, ég ekki nema ef ég sakna Reykjavíkur að það kemur yfir mig, þá bara tekið minn fjallabíl og keiri til Reykjavíkur og tekið mig söknuðin, það einfalt mál. Já. Nú skal ég gera þér virkilega til góða. Nú, hvað þetta? Þetta vindþurkað og létt reykt kjöt sem að Ingimar á Jaðri í Suðursveit gaf mér daginn þegar ég átti leiðar hjá. Þetta gott? Þetta alveg óstjórnlega gott. Þetta það besta sem ég bara fengi lengi. Ég bara græt. Þú ert nú mikið matmaður. Já, sem já, ég það. Og vil helst ekki geta neitt nema sem lífshættulegt. Það alveg voðalegt maður. Voðalega og ég vitna. Mér mikið þetta gott. Þegar horft er yfir lífshlaup Flosa Ólafssonar kemur í ljós að hann ekki einhamur maður. Hann hefur ekki einasta birst í margvíslegum myndum á sviði og í sjónvarpi. Heldur ævistarf hans afskaplega margþætt, rétt eins og margir menn hafi verið þar að verki. Flosi, þú ert fjandakornið fjölhæfur. Þú ert leikari, þýðandi, rithöfundur, hægrifingur. Ég veit þú kannt að mála, ég veit þú kannt á hljóðfæri. Þú varst eina til mjög góður á skíðum og svo ertu náttúrulega hefsta maður. Þú gast orðið allt. Já, ég gat orðið allt. Ég held ég hefði nú orðið bara sitt lítið af hverju. Af hverju valdurðu leiklistina? Ég er ekki hugmyndur það, ég held að það bara verið vegna þess að ég gúffaði bæði tannlækningum og hagfræði og viðskiptafræði og guðfræði og guðmi og þetta eina prófið sem ég tók á háskóla var í heimspeki. En það maður dóttið heimspekilega sem það. Þú hefði nú orðið agalegu prestur. Já, ég við ekki enn það. Og enn verið tannlæknir? Það kom bara aldrei til greina, sko, ég vissi hvernig afi minn hafið að hafa skósmiður og þetta sama djóbbi, sko, að standa svona við leistin allan daginn og tala nú ekki að þurfa að vera ofan í kokja og mismunandi ilmandi konum eða köllum eða, það ekki gott. Ég gat ekki hugsa mér það. Gaman sem ég hefur fyllt þér, Flosi, alla ævi, hvaðan hún sprottin, hvað húmor í huga Flosa Ólafssonar? Ég veit allir það sé nú ekki kannski svona viss gríma sem maður þarf að setja á sig í gegnum lífi, maður hefur nú svona hvar í gegnum lífi eins og svona svolítið klán svona eða hvað heitir það? Trúður. Og það hefur maður gert þetta og gera ábyggilega margir til þess að svona hylja sitt sinn innri mann og koma bóstal ekki til dyrann eins og maður klæddur. Ég býst við því að það getur nú verið en gama sem er náttúrulega sumir setja á sig skrípagleru til þess að skynja hlutina á gama saman hátt. En ertu þá raunverulega fíldur og feiminn? Nei, ég heldur léttur í skapinu með fyrst á mótnana. Þá ég svona í svolna sjálfsmorðshugleðingum daldið. Það ég sjálfst ekki svo einni, en ég daldið slæmur í skap á mótnana fyrst. Gaman sem en hjá þér brýst meðal annars fram í vísum, þú ert feikna hægriðingur og hefur alltaf verið. Voðalega hefur stór orðum þessa hæfileika mín, ég bara venjuleg manneskja fyrir alla muni. En guð gaf þér bragara? Já, ég veit ekki hvort að ég hef nokkuð meira bragara heldur en aðrir menn. Það hér í kringum okkur en í Reykholtsdalum ort á hverjum bæ og miklu betri hægriðingar heldur en ég nokkuð tíman. Hausinn á þeir eru fullur af vísum? Já, en hann er mest fullur af vísum eftir aðra menn. Eins og? Já, þegar þú segir það er nú til þess að nágranni mín hérna næsta bæ, Fúsi Skrúð.
hann yrkir gjarnan um mig og þá svona kersnisvísur. Hann hérna skal ég segir ég sé mestu húðaletingi sem hann þekki og ortum daginn þessa vísu. Eitt víst að Flosa finnst feikilega gaman að gera sem allra minnst alveg dögum saman. Þú ert mestmagnis hlæjandi. Já, ég hef þóst verið að hlæja, já. Hvort sem ég hef nú alltaf verið, hvort mér hefur alltaf verið hlátur í hug, það nú ekki gott að segja. Mm. En jú, ég hef svona reynt að láta lít út fyrir að ég væri í góðskapi. Það hjálpar manni mikið í gegnum lífið að vera léttur í lund. Maður verður að berja sig til þess að vera kátur og glaður. Þetta snýst allt um öll lífshamingja, snýst um það að vera í góðu skapi. Það er bara hvorki meira en ég minna. Þetta verkfæri er kallað sigð og er notað til kornskurðar. Sigðina þessa gáfuð er mér stuðmenn þegar ég var 60 með mikilli viðhöfna og hótel sögu og líklega til háðungar fyrir það að ég var gengin af trúnni. Eins og Kobbi Max sagði á getri ræðu sem hann hélt. En sem sagt að þetta er mikið þarfa þing. Þannig kom gamli komin upp um sig. Þannig kom það sko. Ertu komið þú? Nú er ég ekki lengur komið, nei. Af hverju ekki? Ég var hætt að vera komið þegar ég sá í gegnum. Þetta fyrir svona 10-15 árum. Þegar ég skrifaði fósina þá listi ég því yfir að ég væri gengin af trúni. Já, það með þessa kjarvalsmynd, hún á sér svolítið sögu, sko, ég átti ósk fallega kjarvalsmynd alveg frá sömu periódunni sem við mistum í brunanum í Lækjagötunni. Og það var ekki, kannski var það nú ósku sárt í að mér þótti voða væntum, mér þykir ósku væntum myndir og þótti væntum þá mynd, en það var nú ekkert við því að segja. Svo rakst ég á þessa mynd, hún er nákvæmlega frá sömu periódu, og myndi sem ég átti hann í Lækjagötu svona eitthvað í kringum 1940 og það var Gallerí Borg sem ég sá hann og ég keypti hana alveg um leið og þetta er eina mínum uppáhaldsmyndum, ég á fullt af myndum en mér finnst hún alveg ótrúlega fallið, það sýni hvað kallinn hefur verið rosalega góð teiknari, þetta er alveg svingið í þessu. En er hún ekki fölsun? Jó. Nei, hún er ekki fölsun, ég er alveg kláraði stendur hérna sjana og hérna stendur nei, hún er ekki fölsun. Það þýða að hafa þurrkuð blóm hér út alla íbúð? Þurrkuð blóm, þetta er þannig að ég gef konni minni reglulega blóm, afskorin blóm og hérna fæ þau hjá Jóa vini mínum Dalsgarði í Mosfellssveit, eiginlega vikulega og alltaf þegar þau eru svona að gespa gólunni, þá gerir frú Lilja þau eilíf með því að þurrka þau og svo er allt rósum stráð allan tíman. Þetta er nú ekki það eina sem þurrkað er í húsinu? Nei, að vísa ekki, það er líka heimilisfaðurinn og húsmóðurinn, húsfreyjan, allt þurrkað. Það nú til hérna droppið langar í, en það er ekki Nei, góð, til hamingjun. Lilja, Flosi gaf þér nú ekki neitt slorlega sextus afmælisgjöf, hvorki meir henni minn en heitan pott. Nei, ekki aldeilis, þetta er, við getum verið hérna bæði. Lesa, þetta kom sér vel og við notum mann líka okkur einasta degi. Þetta er okkar heilsulind. Hvernig varð þið við? Já, þetta, náttúrulega ég var bara mjög ánægð. Þetta var nú ekki einum umbúðum, var það? Nei, þetta var mikið mannvirki. Það voru hér smiðir í eina 3-4 daga að koma þessu upp. Ég smiðaði mest. Segir þetta ekki svolítið þið, Flosi, að þú getur jafnframt notað gjöfina til jafns við konun? Segir það svolítið mig? Já.
Jó, það segir svolítið, menn ég gef aldrei gjafir nema ég hefði notað mig sjálfur líka. Það alveg út í hött. Þið eru búin að vera saman í 40 ár, hefur það verið góðu tími? Hvað segir þú það, Lilja? Hvernig tími hefur þetta verið, ha? Jú, þetta náttúrulega, það hafa verið skín og skúrir. Það eins og svona. Meira skín. Meira skín og skúrir. Hvað heldur góðu sambandi saman? Það bara að vanda sig. Það maður fer ekki gegnum svona nema að vanda sig. Hvaða vitlis, þetta bara að vera skotin í kortu þeirra. Það eina sem getur. Já, maður að vera mun eftir því líka. Var það? En svo svona eins og heimislegt getur skeð sem að tekur að manni stjórnir næstundum. En það sama, þetta voðalega mikið atriði í raun og veru að manni líði afskaplega vel í návist hvers annars. Að maður geti kall og kettling sem geti ekki þolað að koma nálægt hvort öðru fellindur er alveg hörmulegt. Þið eru ekki hrætt við snertinguna? Ekki aldeilis. Ekki en þá. Þá hefðum við fengið okkur tvo potta. Hérna nú einn sem er nú með okkur hérna stundum. Þessi heitir Flosi Ólafsson. Það er skrítið nafn. Það er skrítið nafn. En hann er hérna stundu hjá okkur og hérna. Og það bætir mikið ánægjuna og gaman að vera saman. Held ég. Eigum svo ekki bara kveðja fólkið. Jú, það ekki. Komið fara sniða. Ég syns komið fara sniða okkur. Á fólkið. Takk fyrir kjærlega fyrir komuna og verðum margblessuð. Takk fyrir í dag.